Enggak ini. Tapi yang desain harga yang terbaru lebih panjang sekali lagi. Mana lagi? Yo, ini untuk bangka. Bangka. Ini untuk buah ini bang ya? Iya, rebus. Nah, kira-kira berapa ton lah masuk ini mentandan? 2 ton nih. Masuk. Hampir Kalau berondol, 3 ton. 3 ton kalau lah. dia berondol cuma sejam cukup. Kalau TPS pajak sejam 2 jam setengah. Kalau dia kan masih lengket. Kalau berondol jangan cepet-cepetan, jangan kelamaan, minyak tumpah dulu. Wah, Tangki anu air ya? minyak nih. Minyak tadi pres. Kalau sini jentek dulu sambil berjalan jentek lagi. Jentek di sini. Ya. Kamu cek kamu ngopi. Ya. Jentek turun. Ini untuk makan ini sampai temen. Lapuan. Simpanan lah ya? Dan jangan lapuk. Nah ini mesti memecah yuk. Ini bang ya? Yo, tak ngaruh sih. Ini yang 6 ton merdam. Ini 6 ton merdam. Oh siap baru bisa gitu ya? Gua berondolan masuk ke sini. Ada viral ya. Ini kan yang udah direbus ya? Iya, sudah direbus masuk ke sini dicaca ya. Nah ini mak ini registernya ya. Sekarang mak ini nggak ubah. Besar ya. Nampaknya ya, waduh, masih besar. Minyaknya nyampak ke sini. Oh, nah ini tarik. Nah, tarik, nampak rambut bijinya ya. Rambutnya masuk ke tong sini. Nggak masuk sih ya? Wow.
ini mesin digister ini. Ini kan kecil kan? Nah, ganti ini enak ya? Oh, yang gantinya besar nih. Yo, Oh, iya. Ini 2 pintu masuk. Kalau ini ganti lagi nanti empat lagi. Sini bisa itu. Rebusannya bisa lagi. Sekali rebus digotong. Wih, tapi itu. Panjang lagi. Ini sebelum dulu nih. Udah. Ini sebelum dulu. Gondol itu lah. Bisa mati.